Kristus rajani Huria na porseana badia pasuma awon sa sungguh lima rohaku mangihut honho rajaku bargogoy ma autotong bargogoy ma autotong jaladami ni debata na sumurung siyan sa luhut na roha ima na mga ramoti ati-ati do pikiran mo na di bagansan Kristus Jesus Tuhani. Amen. Shalom mamanginang, selamat pagi, selamat hari Minggu, happy Sunday. Dimanapun kita berada, dimanapun kita hari ini bergereja, memuji Tuhan, bersekutu di tengah gereja, kiranya Tuhan senantiasa memberkati. Amanginang yang tidak bisa beribadah entah karena situasi kehidupan, pergumulan, sakit, penyakit. Akama nami na nami nong maduanong sudagogo, tang yang nami, totong tuhatta na maroro daging nang totimuna. Hamo kadongan na hinaholongan hatan itu hatta dihita sadarion tersurat di Rom 10 sada ayat sada 1-2a ditaba ayat 20 sia 1-32. Asa hudok ma tung dibolok kod debatado bangsona dao mai ay hala Israel donangau pinoparni si Abraham marga Benyamin datung dibolok kod debata bangsona naung tinaddanahyan. Aidang dipatay debata akas silehon-lehon na nang padjowon nay. Ay najolodang sioloy debata hamu manang sipilibegu. Gabe dapotan asiniroha hamu anggonwaing. Hinorhon ni nasopangoloy i nasida manang Israel. Songoni manasida dang pangoloy nasida saonari. Ang giat si Asian nang nasida musengani. Hinorhon ni asiniroha na tuhamui. Ay naong dipasah debatado sa luhut na turohan na somangoloy asa Asian na muse sa luhut na. Ido hata nito hata. Ama namin na hinaholongan di bagansan Jesus Kristus. Di minggu hari ini kita disapa oleh sebuah firman kabar sukacita yang menekankan apa itu asiniroha. Ahado labatan ni kasih karunia. Buku edeta madok 127 ayat 3 ope holan asiniroha si pangasahonoton. Asa marhite barita nauli na pinasahat ni Apostel Paulus tuhuria Rom di bagasan sadarion. Na parjolo naikos si hanguluhonot ta siya turpuhon. Amanginang dangadok kafe na buhay tapangasahon di parmulunon. Daholan asinirohan ni debata samping. Ahape natajalo noaing, ahape nadong dihita, hamoraon, hagabion, hasangapon, jabatan, harta benda, dan lain sebagainya. Itu semata karena kasih karunia Tuhan. Dangadong nabuhay tapangasahon. Molo tarpasu-pasu pe nguluta tarajumi. Dangalani gogotay jalaunang manyan tarajumi alani hamalota alani haboyota dohot alani akka nadong dihita. Sudenay holan alani asini rohani debata sabbing. Dido Apostel Paulus tung dibolok ko debata bangsona daumay. Kenapa Paulus berkata demikian? Karena bangsa Israel, orang Yahudi, tidak menerima kehadiran Mesias, Kristus yang disalibkan itu. Alay na tapi songoni, dang nagabeso asirohani debata mina bagsonay, hotdo asinirohay di bangsona. Alay hinorhon ni nasopangoloy na sida, di Kristus Jesus Tuhan si paluay, gabedoho mahita taruli. Di baheni, ama namin na hinaholongan,
tarajumi matong sude na adong dihita holan ala niasin rohani de bata sabing. Kalau kita merujuk kepada sejarah, amanginang orang Batak pada umumnya digelari targoardo akka bangso na terpasu-pasu. Orang Batak pada umumnya dikenal masyarakat sebagai salah satu suku yang maju, salah satu suku yang tidak boleh dipandang sebelah mata. Kalau merujuk kepada sejarah, itu semua karena apa, Hamanginang? Alanya hado saluhuk nanuaing nadong dihita secara umum dihita halak Batak. Di pasu-pasu ngulut tagabiak kana taula marhadu maon marhada meon marhade mahok kita ditupak debata di pernguluta si ganubari. Alani ahado amanginangi. Alani hamalon ni hita halak Batak do daw. Targoar do hita na jolo halak si pelibegu. Alay dungro barita nauli. Tu hita dungro akka parbarita nauli mabuan hata ni Tuhani. Gabi taruli pasu-pasu mahita. Alani ahadui saluhut nai. Alani huaso ni debata. Alani asini roha ni debata. Natubangso Israel han. Dang dijalo na sida. Gabe doho mabarita nauli saha tuhita. Asini roha holanido si pangasahonon. Alani asini roha ni debata sabing do ben nasaha taripar barita nauli Kristus Jesus tuhatai di perngulota. Secara khusus dihita halak Kristen. Secara khusus dihita halak Batak. Amanami na namin na hinaholongan. Dang ditadikod debata bangsona. Sejarah penginjilan bagi orang Batak. Munson dan Liman mati martir. Bukan berarti Tuhan tidak peduli kepada orang Batak. Alai disuruh do muse parbarita nauli. Roma upui. Sino mensen laho marbarita nauli. Gabi saha do asini rohai muse tuhita. Bukankah itu sesuatu hal yang sangat kita syukuri dan pantas kita syukuri? Akadongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Sahalinari semua yang ada pada kita itu hanya karena kasih Tuhan semata. Asa targordo hita bangso na terpasu-pasu. Targordo hita halak na terpasu-pasu. Mental orang Kristen adalah mental yang terberkati. Sebab Tuhan kita adalah Tuhan yang penuh berkat. Maulo tarajumi pe akka perngulut tasinoeng masalah ekonomi dan lain sebagainya. Mari kita renungkan. Kemiskinan, kebodohan yang ada pada kita. Itu karena apa? Kalau karena kesalahan sendiri, ya puji Tuhan kita sadar diri. Akan terpasu-pasu doho inang. Jol mana terpasu-pasu doho amang. Alaniaha debata naguk pasu-pasu do debata nataha porsiai. Dibaheni nakining nungah hudokok kami. Alaniaha do ubahin natarulia sini roha hita. Alaniaha do ubahin na terpasu-pasu hita. Alani asi ni roha ni debata. Atong asa sau songon na nido ni epistel di minggu sadarion. Imana di pesalmeni. Amanginang bangsa Israel memohon berkat kepada Tuhan. Supaya mereka tetap diberkati. Agar bangsa-bangsa yang lain juga bisa melihat kuasa Tuhan dalam kehidupan mereka. Pun di dalam Yesus Kristus. Mereka pada akhirnya menolak itu. Atong amanginang. Bohado pamerengan ni halak na asing maradopok kita halak Kristen. Bohado pamerengan niya ke suku-suku na asing mamereng hita bangsa Batak. Gabi dipuji nasida do de Batak. Bagaimana Bapak Saudara-saudara? Di lingkungan kita. Bagaimana tetangga kita memandang kita orang Batak, orang Kristen. Apakah mereka mampu melihat kuasa Tuhan dalam kehidupan kita yang senantiasa diberkati? Apakah mereka mampu bersaksi bahwa kita adalah orang yang senantiasa diberkati oleh Tuhan? Amanginang, seluruh bangsa haruslah bersuka cita karena kasih karunia Tuhan. Asa ikut boy dupa tuduh honota sinirohan di debata di nguluta, marhite pernguluta, marhite nadong dihita, gabi pasu-pasu mahita tong tunahumaliak kita.
Dohok mana sida taruli. Dohok mana sida mamuji-muji debata si parholongi. Atau ngamanami nanami na hinaholongan di bagian sa Jesus Kristus. Di dia peho maringanan. Di dia peho mangulaw-ulawmu. Baik dirim tiruan tuakana humaliang. Asa dibereng nasida. Toho maho halak Kristen. Asa dibereng nasida. Toho maho sihuton Kristus. Asalam diboto nasida. Toho maho tutu halak Batak. Halak nasing halak nadia. Alay na porsea di Kristus Jesus. Taruli nasida dia sini rohan nasia Tuhani. Merhite parangeta. Merhite tangyangta. Nang merhite holong ni rohata. Amanami na namin na hinaholongan. Malumah kasahit. Tarapular sa ni roha. Molo tung adong piak kasih taonon. Unang rajumi na ditadikot Tuhani hoinang. Unang rajumi na ditadikot debataho amang mologok si taonon noaing dia dopiho di perngulunon. Hot do asin rohana itu ho. Alai. Totong mahita tong patutoru diri di jolo ni debata. Asa taruli hita diak kadenggan basa. Nanaing silihonon na dopetu hita. Di parrohai mamu akan marlas ni roha. Asa taboto matok mauliate. Tuhan memberkati amang inang. Tadi ho mabukit di nomor 127 ayat 3. Mulubo irak manget dia kita amang inang. Opeholan asini roha si pangasa honotoni si pujio kudo Jehovah dung ronapa manat honi unduk hut las rohaki mamuji asi rohai mamuji asi rohai. Diperbadiai debatasi pardami mahamuga bisundingkan jala diramoti marohanang pikiran muna. Ia soha surahan sah rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si paluai. Amin.